On cultivait cette plante aromatique depuis l'Antiquité. Originaire du bassin méditerranéen, le thym est utilisé comme condiment dans les cuisines du monde entier et particulièrement à La Réunion. Mais ses vertus ne sont pas que culinaires. Le Thymus vulgaris est également une plante médicinale qui traite de nombreuses pathologies respiratoires. Lo tin, kisa la poin bransh lo tin dan la kuizine ? Kisa i koné pa lo tin ? Si na poin lo tin dan in kari, lé in pé fad lo kari, in. Bref, demoun i koné pétèt itilizé an kuizine, mé trè pé demoun, ou pétèt mi tronp amoin, in, i itiliz ali kom ti tizane. Lo tin, sa i sort dan lo basin méditeranien, par koté laba, dèrièr la mèr laba. É lé aprésié pou plin, plin de vèrti, lo tin, ant ot, pou kan demoun na la tou, li pous fasilman dan lé o kom dan lé ba, li lé pa difisil, solman li èm pa tro lé koin sonb, lé koin ousa li voi pa la limièr, li èm bien plin solèy. Ben, on utilise la petite tige, le thym, une fois coupé, c'est connu en cuisine, on utilise ça pour mettre dans un curry. Mais c'est ça. Là, c'est pour deux bonnes petites tasses en infusion. On va pas faire bouillir le thym, c'est pareil, c'est plante à parfum. Donc, on va faire bouillir l'eau et on va verser cette eau sur le thym qui est dans la casserole. En infusion, 20 minutes, voilà. En plus, si le thym a fleuri comme ça, c'est la bonne occasion, bon moment pour faire des petites infusions de thym. Et le thym est antiseptique, le thym est anti, pour les microbes, les virus, mais je pense que le thym pour les bronchites, le thym pour la toux, le thym pour les problèmes respiratoires, le thym est une bonne tisane à connaître, pas seulement dans le cari. Le thym, il faut faire attention quand même, les madames enceintes ou bien les madames assez fragiles. Donc, bien se renseigner comment utiliser le thym et ne pas utiliser en cas d'attente de bébé. En voie de famille, comme on dit en créole. Petite infusion de yapana et d'anis, nou la bien manzé la, é nou va boir sa zis apré pou bien digéré. Voilà, le ti tizane yapana é anis bien mélanzé la. Pé razout in ti pé de marjolaine dedan, i fera pa de mal. Voilà, nou lé a sink, sis pèrsone la. Voilà la doz pou sink, sis pèrsone. Nou va mèt sa dan in ti résipian la, pou vèrsé la dsi dolo ke la bouyi. Dolo lé sho, sho, sho. Bone tas shakinn. On va laisser ça. Voilà. La plante, l'eau commence à changer de couleur là, on voit bien. Et ça commence à être parfumé aussi, on sent la bonne tisane. Surtout pas de fumier avec le thym. Jamais de fumier, jamais d'engrais avec le thym. La bonne terre, un bon terreau, et le thym il pousse naturellement comme ça. Facile à bouturer le thym. Là, c'est une petite bouture. On peut mettre dans un petit pot comme ça, ici. Trois petits plants de thym, trois petites boutures de thym en quinconce. On a une belle touffe d'ici 3, 4 mois. Une belle touffe de thym. Poser ça là. Voilà. Bien serré, bien serré, bien serré. Voilà. Un petit pot de thym à venir.